Hello guys, norok oro nugwi mankha na gari rok sokjak, hokorok dumjak, swbaijak. Mo hwnkhe kaisa Bangladesh o, ungko Bangladesh o tabuk tanlaiwi bulaiwi thwilai tongo chini Tiprasa bai, ungko Muslim rok. Obo hwnkhe tangwi hinmale khoroksa sikok manjagwi bujak thini langma chomani bagwi. Bo bujagwi langma chomani bo kwlaisukya, bo manwi khogwi manjagwi ne khartini current short nangwi kha, hwnkhe current short nangmani jagao bo manjak kha, current short nangwi tongma jaga manjagwi ne phungnwi phungtham bujak kha, bujakmani pore hospital o rohorkha, hospital o rohormani pore hinkhe bo hospital o no langma chokha, amoni twi thuruk bosongni borok rok jolijagwi nai pahar bisingo phainai kumo hai khe ungko swbaikha, sukurupkha, hwnkhe chini borok rokno attack khaikha, baksa thwikha, chini borok rok lama o him tongnai Tiprajwk rok ungko thwikha. O ghotna bo jaga wngkha hinmale Rangamati, Bonrupa bazar, hwnkhe nini Khagrasori obo hai jaga rogo no bisi wngkha. Je jaga pahar wngkha chini borok kwbang ah jaga o no bisi wngkha, tamo hinmale Muslim rok bai ST rok se hwnkha ba mo haini bagwi no. Hwnkhe Chakma Tripura rok bebak no khairokma hinsa wng tongma khe bolong bolong kharwi rogo se ma tong sio hinwi khwnao. Bangladesh o hwnkhe chini ST tong phano Chakma Tripura abo hai rok mang se hwnkha ba hai diba. Hinkhe khoroksa takhuk samani kok se abo hinkhe manwi khokna hai tini current mane kharwi current short nangwi nai bujak tini hospital o twlangwi nai bini langma arikha hinwi. Amoni twi mane ah je manwi khoknai hinkhe ungko Muslim ni borok nai ta, ah bagwi to Muslim bai ST mane bulai toklai wngo hai diba. Hwnkhe sikok no to bujaknai no sikok se hwnkha ba bo khogwi se tongkha bono to bunai no. Tamo nini borok tamo ani borok phungsa phungsa to bunai no, hwnkhe borok to bumani twi langma chaya, bo to current se nangwi tongo hwnkha ba hai diba. Current nangmani twi se hwnkha ba. Current nang phano borok to phungnwi phungtham buwi nai hospital o rohorkha hinwi sao ta o khoroksa Bangladesh ni takhuk no abo. Mane aro phone calling khai sai khwna rimani ta bo. No dwkhwi bai khaui nai kwlangwi thangkha bugui nai. Tei aroni je chini Chakma Buddhist rokni bono Bhante Bihar hinmani a nok rokno bukhai khibi rikha aroni Muslim rok. Hwnkhe obono tabuk belai no tabuk tungphla laijak aro chini Rangamati Bonorupa bazar rogo. Tei abono karwi nini Khagrasori, Diginala amo hai jaga rogo bo tabuk je patimung patilai tongo. Hwnkhe amono sola sola khe aro ah jaga network bondo khai rijago. Hwnkhe norok nugwi mano ang ta norokno phunukno. একদিকে আমরা এদিকে আন্দোলন করছি, এখানে জমায়েত হয়েছে, আরেক দিক থেকে খবর আসছে যে রাঙ্গামাটিতে গন্ডগোল হচ্ছে, আক্রমণ হচ্ছে, অলরেডি একজনের মৃত্যুর খবর শোনা গেছে। তাহলে কেন এলোপাতাড়ি গুলি করা হবে? আপনারা কি ভুলে গেছেন? ওই শামীম মোল্লাও মানুষ, কিংবা খাগড়াছড়িতে যে মানুষটা মারা গেছে সেও মানুষ। আমরা কেউই কোনো বিচার বহির্ভূত হত্যাকাণ্ড চাই না, আমরা কেউই মব ভায়োলেন্স চাই না। আমরা গণতন্ত্র চাই, আমরা মানুষের স্বাধিকার চাই, আমরা মানুষের বিকশিত হওয়ার রাস্তা চাই। তো ফলে আমি পাহাড়ি বন্ধুদের আশ্বস্ত করতে চাই, এ লড়াই আপনাদের একার না, এ লড়াই প্রত্যেকটা বিবেকবান মানুষের লড়াই। যার বিবেক আছে, যার বোধ আছে, তারা, সেই সমস্ত মানুষ এই সমস্ত রকমের জুলুমের বিরুদ্ধে, এই সমস্ত রকম অন্যায়ের বিরুদ্ধে বুক চিতিয়ে লড়বে। ওই আবু সাঈদ, ওই মুগ্ধরা যে পথ রচনা করে দিয়ে গিয়েছে, এখনো আমাদের রক্তের দাগ শুকায় নাই। আজকে বিরাজনীতিকরণের পাঁয়তারা চলছে। আজকে বলতে চাই, এই রাজু ভাস্কর্যের সমাবেশ থেকে এখানকার বিশ্ববিদ্যালয়ের প্রক্টর বলেন বহিরাগত, নির্লজ্জ এই প্রক্টর বহিরাগত বললেন দিনের বেলা, আর রাতের বেলা গিয়ে খুন হলো তোপাস পাল। এটা একই সূত্রে গাঁথা। ওই যে সেনাবাহিনীকে ম্যাজিস্ট্রেসি দেওয়া, পাহাড় থেকে সেনা শাসন প্রত্যাহার না করা। Oi, agun ado! Manorupa soler, eka rokke goro, aro hoito po dorkar. Bahut dorkar, bahut dorkar. Manu dorkar, manu dorkar. Manu dorkar. Ujo! Bandar boro karo. Manorupa rokke goro, hiju Manorupa, hiju manu dorkar oye, Sokkorbar attun thale, Bihar buro tun thale ajo, Bihar buro tun thale ajo, Sokkorbar Bihar buro tun thale ajo. Hiju manu dorkar oye, Sokkorbar Bihar bur hudu hudu ago, Adasuri hudu hudu ago, bekkun thale Manorupa tui Manorupa. Hiju dorkar oye, Manorupa rokke goro abore. Poristiti bari, somossya poristiti bari harap. Manorupa poristiti bari harap, hiju ajo. Live an ekka share gori do. Biharpur, Sokkorbara, Hadasuri, bibhinno thalatto manuj thale ajadi ajo, live an ekka share gori do. Hiju dorkar oye, uje manuj nei. Hanta thale ano, hanta dorkar oye. Ujo, hanta dorkar oye, ujo. Hanta dorkar oye, ujo, hanta dorkar, live an ekka share gori do. Hanta dorkar oye, ujo, hanta dorkar, Biharpur tu, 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 thale ajo. Ujo, uje manuj nei, uje manuj nei, ekkena dorkar oye. Manorupa poristiti subida noi, aro hiju dorkar oye manuj, gaboj jebo. Biharpur, Hadasuri, hudu hudu ago, bekkun ekkena dorkar oye, gaboj jebo, hudu hudu ago, ekkena dorkar oye, uje bore noi, hanta ano. Live an ekka share gori diyo. Iyen Manorupa ghotona, Manorupa ghotona. Poristiti bari subida noi, agun ana dibo, indi Changma, Changma iye agun ana baje dibo. Rokke gori no pari, hiju dorkar oye, Manorupa, iye manuj dorkar oye. Iyo pade do, ekkena hiju pade do, pade do. Je dorkar oye, Manorupa bari soler, bari soler, bari hanta dorkar oye, hanta dorkar oye, Biharpur Hadasuri tun thale hanta ano, hanta ano, beibolok hanta ano, jadi uje ajo. Bore no jir, Manorupa rokke gori no pari. Poristiti temon subida noi, maramari bari prochur gori soler. Hanta ano, live an ekka share gori do. Iyan Manorupa, Manorupa solette, Manorupa solette maramari. Bala Changma bore no jere ekkena manuj dorkar oye aro. Jadi batte ho, Biharpurot honna na age, Biharpur, Hadasuri, bibhinno dhoroner ini Pherasora hurotte tommi dongot thale ba dorkar oye manuj jadi ajo. Manorupa an rokke gori no pari. Poristiti temon subida noi, uje manuj nei, hanta nei, helmet nei, ekkena dorkar oye manuj.